Dongeng Wan Singek. Setelah akan ada Muhammad Kadafi, Juragan Iwa, Jawa Timur, M Kadafi. Kemudian 178 Mekis Boro, Wan Singek. Kemudian Bagas Aji 02. Berikutnya adalah Pangeran dari Nur Hikmah 168 Mevan Sagrama Wijaya. Sekarang manis sekali dengan rambut pendek, semakin ganteng. Tetap satu kurang, ibu negara. Berikutnya Hijrah Marta Kumbara 99. Setelah itu Ali Andri Wijaya. 128 pembalap Hasan Wuhan sudah komplit. 10 menit plus 1 putaran. Tersisa. Konsentrasi maksimal. Ali berada di posisi terbaik, namun kita lihat apakah bertahan di 2-3 putaran. Saudara-saudara, terlihat saat ini Alibaba bersama Marsidin. Yuk kita tinggalkan mereka dan kita akan ke penjung. Nah, diberikan 1 lawan Pangeran Nur Hikmah. Siapa nih kalau bukan terdulu bang? Mevan Sagrama Wijaya namanya. Masih mencari satu daping tempat saudara-saudara. Yuk kita podium dulu. Di bawah untuk berkenan penyerangan trofi Bapak Iswanto. Jauh tengah. Ada Rafa di Harimau Sumatera. Kemudian pada juara ketiga, kemudian juara kedua bagaimana? Dari Jawa Timur, kemudian Muhammad Aitan Al-Jubah. Sekarang dia berdepan Rafa naik saja Rafa. Kanan kiri Mbak, kanan kiri. Baik, saya kembali ke track ini bagaimana pemirsa-pemirsa berapa nada kelas A. Selagi senang mencari papangan, selagi papangan
mantan juara Indonesia pada masanya. Zulfikar berada di posisi terbaik. Kita dia dapat pada perjalanan hari ini dan sedang kajian siapa di antara mereka yang akan kita tunggu baju saudara-saudara, siapa-siapa tentang mereka yang mundur nampaknya Channel Nova ada di sana. Oke, berikutnya 28 ribuan Faisal 16 38 semuanya banyak perjalanan harapan angka sudah 8 hello posisinya sana Lemos ada 172 Mesis Boro Meton lintas di sana sana perhatikan bagaimana sampai sehingga dua berbahaya 76 habis kalau sudah satu harimau luar biasa Mantar luar biasa Sumatera ada Hitar pelan saat ini tentunya rakyat batubara tak sia-sia mempercayakan tunjangan balap pada anak-anak ini pada mentor luar biasa kelas 161 Zulfikar dengan prestasi seorang dan buktikan yang tampil maksimal gelaran hasil kompetisi Super Track ronde kedua di mana saat ini Harimau Sumatera dapat dikalahkan Zulfikar 161 yang memberikan suatu barang untuk bertiga dan memberikan performa terbaik dan masih layak diperhitungkan. Selesai dengan satu Mercy Rover M30 sempurna. Masuk barengan satu traffic lock berikan juga tempat yang luar biasa. Kamera dalam adalah Alibaba dan masih berover silakan dilakukan bersama mentor Pak Guru Zulfikar. Wah, tapi pasti istimewa. Tidak sedikit juga satu celah untuk terkenal. Masih berberanjak sejelas dan lapang ke Ridwan Faisal. Saya pertama juga seorang Memang Kiswara Hewan Jalan Tahan kita tunggu apakah pasukan Valsegit saat ini mampu akan mendominasi dengan tentunya Harimau Dua Sumatera yang menentukan Harimau satu Pasir Zulfikar satu negara mereka terlibat bersama Sakramalika. Bertarung gengsi karena tapi kehilangan pandang pada mereka akan jatuh setara. Satu
68 masih cukup meninggalkan 87 Agung Bagus Saputra yang saat ini setelah di gerbang ini selamat Pakuru Silvikar. Selamat siang di keluarga besar pasukan Cicinau Efek Harimau Sumatera. Terima kasih sudah hadir meramaikan gelaran Castle Cup ini Super Track. Dan sia-sia buat Hidayat Batubara